Hello mga day, adi nga anak yan na, adi ka mamata ko palat dida. Fast forward luat kita, katapos ko karigongan pagliwan, nagsapatos na kit dida. Ngan katapos ko pagsapatos, pagkita ko hagawas ng balay, alang man na iyo balay, di ba? Adi naksang kay nabayot na mahusay, naginulat taak, ngan kay makaarawod man pag pinahulat, gumawas na ngan naglakhan tambalay, kay bangit di nakawatan, tulas tungkol kita ni mama, di na pag binusahan pag-uli. So, fast forward, lalakad na kami ni Bayo. Fast forward lot kita dida, gintabo ko nat dida na kumbog to, kay masulod na hiyaha is ira-eskwelahan. Nga nagbabay na kita iya. Ngan katapos ko pagbabahe iya, matikad tunod ta ka eskwelahan, tas kung makikita nyo, arayo pa ta ka eskwelahan. Fast forward lot kita, di na kami didiharani na kami tamon eskwelahan ni Bayo. Tapos, umabot na kit didaharaw, tas kung makikita nyo, guti pala didatak mga classmate, kay guti pa man la, mag-assignment ani kita hit amon science, kay work na assignment ta balay. Fast forward lot kita dida, adi nagtitikang natam klase, pero nagdrawing la kamit didahin floor plan para tamape. Ngan katapos saktong pakyut lang si Akla nga nagtikang nakapag practice didahan para sit amon spoken poetry hit AP para buwas. Pagkita ko hangawasan ng bintana kay makusugit hangin. Fast forward luat kita dida, katapos palat nam dida tamtili, so mapaupod ako kan marriage pagpalitin sura ngan. Fast forward kita katima ng pagpalitin sura, so kumaon na kami dida nagpa-videoan ni kitiya iya dida kadali kay para makita nyo kung ano taksura hotdog. Katima ng pagkaon ginayos ko ani dida takbuho. Fast forward luat kita, tapos na among klase, so mauli na kami ni Bayot. Nagbaktas la kami din ni Bayot pag tiuli, kay di rin naman mapaso, so bye!